Isi ya tata Ivugi kiata kya bana bahemba nangu kuma tuko fete de la paix. Historia Historia In historia ya Maluga. Historia kulikuwa mulima jina yake Sinea, balianza kujenga munara mulima Sinea. Mungu Baba kangalia aba bantu kusema ni bavuruge, acha nitume Maluga. Kulikuwa bantu beusi na beupe, kulikuwa bantu bakonde na banene. Mungu Baba kaachia ile Maluga, kila mutu lugha yake ikaingia. Ndipo pale Muemba lipata yake lugha na Kutimemba, jina yake aliitwa Tata Wandala. JM Leader. Tata Wandala alitoka kumulima akaelekea mugrupe ya batu beusi, leo inaitwa ni Egypte na Ethiopia. Leo inaitwa ni Egypte na Ethiopia. Tata Wandala akatoka muile gundi akaelekea mugundi ya batu Baswahili, leo inaitwa Tanzania kubordi lake Tanganyika. Leo inaitwa Tanzania kubordi lake Tanganyika. Isi ya tata, isi ya tata, isi ya tata, mumavumuli tata, mumavumuli tata, mumavumuli tata. Bantu balitawanyika, Tata Wandala akaenda kuside Kivu, kuside Kivu akaikalia pa Mulenge Murenga. Njo akaoa akazala batoto batatu, bawili banamuke na mumoya mwanaume. Ule mwanaume akaitwa jina Emba, jina ya lugha usikuwe haraka. Ubale batoto banamuke kukatoka Barega na Babembe njo kule balitokea. Papa apresinda Seleman. Isi ya tata, isi ya tata, isi ya tata, Ser Gorete. isi ya tata, isi ya tata, isi ya tata. Kukatoka magumu ya nguvu, Tata Emba alikuwa lishaoa na batoto bawili. Batoto majina ilikuwa Tate Bangula na Tata Bwato. Batoto majina ilikuwa Tate Bangula na Tata Bwato. Ibangula ni kusema ule anaanza, na Tata Bwato ni kusema ule anabeba kote. Ibangula ni kusema ule anaanza, na Tata Bwato ni kusema ule anabeba kote. Lwagula Lobandu Gulu anazalika siku balimuwa Tata Wandala. Tata Emba akakimbia na batoto batatu, njo bakakuya kuikalia entre Loma na Lulindi. Tata Emba akakomaisha batoto, Tata Emba akakufa, kukabakia Tata Ibangula, Tata Bwato na Gulu, njo bakabakia Tata Bwato na Gulu. Bakaona fasi ilikuwa entre Loma na Lwika, ilikuwa ni fasi mzuri. Balikuwa nendaka kwinda na baba yabo, bakasema bo batamia kule vile baba yabo alisemaka, jo na baba ukipe ile fasi. Balikuwa nendaka kwinda na baba yabo, bakasema bo batamia kule vile baba yabo alisemaka, jo na baba ukipe ile fasi. Isi ya tata, isi ya tata, isi ya tata, mumavumuli tata, mumavumuli tata, mumavumuli tata. Mianda. Isi ya tata, isi ya tata, isi ya tata, tuko fete. Isi ya tata, isi ya tata, isi ya tata. Njo bakakuya kuikalia na boy ile fasi, lakini Tata Bwato akabeba mifupa ya baba yake, vile baba yake alimwambiaka kule kwenye utaikalia kalole kwa lote, utanizika kapale.
batoto yako baye bakute kile bataitaka isi ya tata baye bakute kile bataitaka mumavumuli tata isala ya ndambwe tata emba isala ya ndambwe tata emba njo akakuya akaikala entre Lwama na Lwiga na mudogo yake Bulu njo anazala baombo bakaikala pale tata Bwato akazala mtoto mumoya tata emba bitotwa na baba yake bakaikalia pa Musanina basi yenye balipasulaka tata Bwato naye akakufa tata emba bitotwa akaoa babibi batatu. Bibi wa kwanza jina yake aliitwa nayu Imambwe, bibi wa pili jina yake aliitwa nayu Nyota, bibi wa tatu nayo Feza. Bibi wa kwanza akazala batoto batano bamavu mwatilengenye bekoni 11 na bibi wa pili akazala naye batoto bade bamavu mwatilengenye bekoni 11 na bibi wa tatu akazala batoto baine bamavu mwatilengenye bekoni 11 bamavu mwatilengenye. Écoutons tous la chanson historique. Hii mwimbo inasema nini? Kama muko naifuata kweli, inahadisia isi batu balizalika mu Buhemba. Ndani ya Buhemba mulikuwa tata Emba Bitotwa. Ule Emba Bitotwa akazala batoto yake 11, mubale batoto 11 njo banaitwa bamavu mwatilengenye. Ule bibi wa kwanza alizala batoto 5. Mtoto wa kwanza eko ni tata Kalunga Bwato, tata Lugalaba Abongola, tata Mubindu Muyazi Lumu, tata Mbalagazi Ngombe, tata Asambi Nge ya Luamba. Na bibi wa pili akazala batoto bawili, tata Nyembo Ihuta na tata Lengwe Munena. Bibi wa tatu akazala na ye batoto 4, tata Kabija Muona, tata Nguvungu Kayumba, tata Masambi Seya Muona 2, tata Ngongo Yambula. Jo bale bote 11 banaitwa ni bamavu mwatilengenye. Papa chef de localité Sumba Bulongo Martin de localité Kisiki, unasikia? Papa Njeke 52, papa Kibukisa, papa Rama Kaonga, papa Mateso wa Mundunda pale Mulino na papa Sakule pale Masanza, shangazi Bamutake na mama Elizabeth na papa Carlos Prince. Ndugendo Nyanga de la paix na JM Leader Ser Gorete na papa President Selemani.